Witajcie moi rozsądni. Ponoć głupota nie boli, ale jakby głupota była lżejsza od powietrza, to większość elit światowych i polskich furgaliliby na wysokości pałacu imieniem Józefa Stalina w Warszawie, bo wygadywanie takich głupot że jak nie mamy chleba, to mamy jeść ciasteczka ze chrabąszczy albo koników polnych, że mamy mieć 2 hymny na rok i 4 pory batków, albo że nie możemy nikaj się przemieszczać, że fliger będzie szło lotać roz na 2 lata, to nie oni się dowiedzą, przypomną. Była taka królowa Maria Teresa, kiedy Paryżanom padała: jak nie macie chleba, to jedźcie ciasteczka. Te politykery się powinni przypomnieć, co się z tą królową stało. Im to też może się przytrafić. I to prędzej niż myślą.